Ungqongqoshe womnyango wezasekhaya uDokotela uAaron Motsoaledi uthi konke kuhamba ngendlela eyinhlelweni zomnyango zokuqinisekisa ukuthi amahhovisi abo akhiwa ngendlela elungele ukusiza umphakathi. Isakhiwo ebesisakuba yintolongo sitshintshwe sayi-ofisi kumgangatho phezulu wesebe lemicimbi yekhaya. Kunyaka ophelileyo abantu bebesima kwimikrozo emide ukuze bafumane inkonzo. Kodwa le ofisi ngoku ifuthuselwe kwindawo ephangaleleyo enendawo yokumisa imoto neyokulinda kwabo baze kwenza izicelo kwisebe. Hayi zitshintshile mntama kuba kaloku abantwana ke ngokwabala la. Hayi zansi bekungabantu abadala. Ngoku ke noko bekuhambe kanzima. Kuright kakhulu kulona home affairs kakhulu kuyasetyenzwa kakuhle ngoba ioffice zakhe ngokuyona uphangalele kakuhle. Umphathiswa uMotsoaledi uthi injongo kuqinisekisa ukuba zonke iofisi zabo kuzwelonke zakhelwe ukuba zenze umsebenzi wazo. We want purpose-built home affairs offices, and this is one of the first purpose-built. Isebe lemicimbi yekhaya likwakhuthaza ukusetyenziswa kwenkqubo yalo entsha yokubhalisa. Injongo kukwenza lula iinkqubo zabo kwanokonga ixesha kwabo benza izicelo. I am aware that in this office those who are booking are still 10%, if I'm not mistaken. Yes, but we are heading there very soon. They'll get used to it because that booking system is good. You don't wake up and come here at 6 o'clock in the morning when you are going to be served only at 10 o'clock. Isebe lemicimbi yekhaya likwavula iofisi zalo nakumaziko anodederhu lweevenkile, i-shopping malls. Kwindaba ze-SABC, ndimfundiswa Mhlekude, elusikisiki.